Welcome to my YouTube channel. Tabo family by berai na thanai. Naitong din ro ani vlog no. Tabo kai uncle auntie be malayai jeng joto Lembucherra thanani nairongo. Sing tabo kai Lembucherra phai sokpai kya biu naithok mani pa borokbo gobang ungjak biu bo asok ke naithoka chungbo pura thik timing o phai sokpai kya sunset ongma joraga. गजब बेइज्जती है। Tabo kai sing Lembucherra ni phirok tongo. Tabo kai jeng room o sokpai thaisok lapsana naitongo horok naya haisi salayo norok sero horok salai thaisok horok naya salai comment khaibedi tolago. Tini ni bagai ani vlog asukno norok sajak kai ani vlog no like